Tubaabu karoo tili 2, November karoo 2024, ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla, moo muŋ i too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo bondi, Hawa Sanyang bulu, fele a ye jaabiroo ke Ismaila Ceesay la, ka yitandiroo ke a la ko, kumoo muŋ ye a loŋ ko i ye a fo, i maŋ a fo kuu, ka a fo ko, moolu munnu ye a loŋ ko i be diaspora i ka diyaamu, ko wolu faata nte ɲiŋ bankoo ti. A be diyaamu kaŋ, a ye yitandiroo ke, ate Hawa Sanyang, a ye jaabiroo ke Ismaila Ceesay la fo ite le fanaŋ faata mu ɲiŋ bankoo ti baŋ? A ye muŋ ne be laa wolu kaŋ, a diyaamuta. Ali be a moyi la ɲiŋ kacaa ɲiŋ kono le. Ate la diyaamoo koolaa, musoo doo fanaŋ fele, wo fanaŋ diyaamuta. A ye yitandiroo ke ko, NPP naafikiyaa le be jee, sii kuwo le be jee, aniŋ tilimbaliyaa le fanaŋ be jee. Musoo ɲiŋ diyaamuta, a ye muŋ ne saata, ali be wo fanaŋ moyi la ɲiŋ kacaa kono. Wo le fanaŋ na diyaamoo koolaa, fondinkee fele ɲiŋ ti, wo fanaŋ diyaamuta, a ye kirimbaasoo kumandi moo la kuu la muŋ keta Pa Njai Girigara ti, ka a kumandi ko naafikoo le mu a ti. A pareeta, histoire muŋ ye a loŋ ko, walla tenkumbaliyaa muŋ ye a loŋ ko wo le be NPP, a si wo siifaa ke noo United Democratic Party ɲaamiŋ na. Fondinkee diyaamuta, a ye muŋ ne saata, ali be a moyi la ɲiŋ kacaa fanaŋ kono. N be duŋ na wo kacaalu le kono, ka ali lamoyi kumoolu munnu ye a loŋ wolu le fota jee. Bituŋ ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Kafoo ti kafoo, ŋa ali kontoŋ, kafoo moolu, ali be ɲaadii? Ali be muŋ ne fo, ali be fayindi? Kafoo moolu. N ko niŋ i ye kuutoolu boroo fo, kana la maa feeɲaa. Doctor Ceesay fanaŋ na ɲiŋ video. Nte jaakalita. N ke nte jaakalita ɲiŋ video. Doctor Ceesay. A ko moo wo moo ko Barrow ye jii three term, a ko a ye a moyi le niŋ tubaabu dunkoolu minnu ka tara media to i be diyaamu la. A maŋ i toolu fo de. A ko minnu ye a fo. Wolu le ko Barrow ye jii three term. Niŋ a tara wolu faalu le taa mu Gambia ti, a be wo tandi, a be wo loŋ na le. Barrow be ntaal jii la three term. Doctor Ceesay, i ko ite le Minister of Information ti. I ko Minister of Information. I ko ite le wo ti. Doctor Ceesay, it's very sad, minister muumee ka diyaamu teŋ. Because ɲiŋ maŋ ke respect. N ka ɲiŋ ne fo ali ye. N ko, ɲiŋ bankoo kulubaliyaa siyaata. Ite be dookuwo la minister poosoo le to. I be dookuwo la bankoo le, i maŋ tara dookuu faŋo la Barrow, i be dookuwo la bankoo le. Bankoo la naamoo i ka i joo wolu la. Banku diŋolu la kuwolu kaŋ, ite maŋ ɲaŋ na tara la dulaa faŋo to. I ɲanta dookuwo le je la bankoo ye. Ɲiŋ mansa maŋ miŋ je, atelu ɲanta ke la hakkilimaalu le ti, atelu miŋ be a bala. Ali ye a ke. Ite ka information o doo soto, Barrow buka a soto. Wo koyita nte la le. Ite Doctor Ceesay. N ko i ko i ye ke information minister le ti. Minister of Information. Wo to ite ka information o miŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, i tuloo bankoo diŋolu la kumboo niŋ i la jaakaloo la le. Barrow ye a ka a loŋ ne, bari ite ka miŋ faŋo moyi, Barrow buka a moyi. Ite Doctor Ceesay. It's very sad pour i ye diyaamu teŋ. Kaatu, ite mu minister le ti. Niŋ i be diyaamu la, ite ko i ye a moyi le ko, minnu ye a fo, i ye a je media to, i maŋ i toolu fo. Bari, i ye rudeness diyaamoo miŋ ke ko, wolu ko Barrow ɲanta jii la three term. Naka Barrow ɲanta jii la, a maŋ ɲaŋ na three term o ke la jee. I ko niŋ a tara wolu faa le taa mu bankoo ti. Yala ite fanaŋ faata nteŋ Gambia ti? Kodi, Gambia moo faata nteŋ? So, diyaamoo with respect, minister muumee. Ite maŋ respect soto de. Nte ye a loŋ ali la ɲiŋ kancaŋ kancaŋ ko baakambuwo, a ka nte jaakali le. Ɲiŋ bankoo faniyaa foolaa bee, ɲiŋ politikoo la karoo la, a bee misilima diŋolu. It's very sad. Misilimoolu, atelu le ye Gambia tiɲaa. Ɲiŋ bankoo la ɲiŋ faniyaa foolaa, politiki diyaamulaalu bee, i meeta minister muumee je. I be rudeness diyaamoo la media to. Bankoo diŋolu niŋ kulubaliyaa miŋ be faariŋ bankoo kaŋ, discipline maŋ soto Gambia, kulubaliyaa siyaata, a bee misilimoolu le ɲiŋ be laa Gambianolu kaŋ. Very sad. Ite faŋo je be rudeness diyaamoo miŋ na media to, aniŋ ite mu minister muumee le ti. Supporters wolu le faŋo si ɲiŋ diyaamu siifaalu ke noo. Haa, minnu maŋ ke minister ti, wolu le si ɲiŋ diyaamoolu ke noo. Bari ite ɲanta respect le dii la bankoo la. I ɲanta ke la leader ti miŋ ɲanta sampuloo set la because i ko minister ti. Anduŋ i maŋ tara siiriŋ Barrow dammaa ye jee, i be siiriŋ bankoo bee le. Accountability, a be i maa la le one day. Because i fee ye i ɲininkaa i la kontiboo la. Ali ye kodoolu miŋ taa, i dunta muntoo le, i taata muntoo le, i keta ɲaadii le, bankoo naafuloo, bankoo la taroo. Woto niŋ banku diŋolu ko, Barrow maŋ ɲaŋ na three term o ke la jee. Ite be diyaamu la, i maŋ ɲaŋ na diyaamu la with rudeness. Ka a fo ko fo wolu faalu la taa mu Gambia ti, ite faŋo faa tenteŋ Gambia ti, Doctor Ceesay. I faa tenteŋ Gambia ti. Ali kulubaliyaa diyaamoolu le bula media to. Ali faa, because ite ali faa palaasoo, minister muumee. Minister muumee. Ite be ɲiŋ keeɲaa la, bankoo diŋolu respect Gambia. Discipline te bankoo kaŋ. Billahi wala tiɲaaroo keta ɲiŋ na kaŋ bala faa, ɲiŋ be siiriŋ jaŋ. Haa. A bee misilimoolu, niŋ bankoo jeenalaalu bee, tuluŋlaalu bee, niŋ ministaloolu, ali maŋ tara feŋ daa la, tuluŋolu loŋ, jeenoolu, musoolu be use, jeegoolu be maa la, cepeelu be maa la, ali be boriŋ boriŋ na ka, ko doolu be parisi parisi la, doolu niŋ koridaa 10, doolu koridaa 20, ali be bankoo naafuloolu suuɲaŋ suuɲaŋ na, moo be a kudeŋ kudeŋ na, ka a fuufuuree, ka a jaakali, bankoo dookuu te keeriŋ, niŋ a maŋ ke rudeness diyaamoo ti, niŋ moolu diyaamuta ali be i neŋ na. Kaatu ite faŋo bii bii la, a la te be ɲiŋ miŋ na teŋ, ɲiŋ mu rudeness diyaamoo ti. Fo i ka bula wolu la, i ko i faalu tenteŋ Gambia ti. Bari ite fanaŋ faa tenteŋ Gambia ti. Niŋ ite minister muumee. Biriŋ ali be bankoo taa la, coalition mansakundaa. Ite faŋo wo le to. Ite faŋo ka Yaya against le nuŋ, pour Barrow ye sii. Ite kiliŋo le Barrow against jaŋ. M be i ɲaa la jaŋ. I naata muruŋ Barrow kaŋ. I ko i taata Barrow la mansakundaa to. Fine. Bari i ye miŋ bee fo Barrow ma, a be media to le. Muŋ ne ye a tinna misilimoolu, ali te tooɲaa fo la, fo faniyaa fo? Ite misilime diŋo le ti. Nte ali la ɲiŋ fili falapoo niŋ bankoo kaŋ, a ye n jaa, Gambia misilimoolu le Gambia destroy. Gambia misilimoolu mu disgrace le ti. Ɲiŋ bankoo faniyaa folaa diyaamulaalu bee niŋ media to, a bee misilime diŋolu. Ali la kuwo ye n jaakali le de, a maŋ Ala jaakali. Ali la kuwo, a ye nte jaakali le, a maŋ Ala jaakali. Wo le bankoo bulata ɲiŋ kataa kono. Gambia jiibee a be tiɲaariŋ ɲaamiŋ. Gambia ali balaa le bi jee. Feŋ te ali la faniyaa fo. Feŋ te ali la faniyaa fo. Biriŋ ali Gambia mansakundaa, biriŋ ali Barrow, Yaya Jammeh campaign la. Barrow, i ko le ko 3 years, a naata wo le la. N ko, ali ko 3 years, Barrow naata wo le la. Yaya Jammeh, doolu be a fo la ko a meeta jaŋ ne, a ye sanji 22 ke jee, a ye taa silaŋ, moo maŋ ɲaŋ soŋ na saayiŋ, Africa leaderlu, saayiŋ ka mee bankoo kaŋ, wo bee fota Yaya ma le. Atelu Gambia kiliŋolu de. Faniyaa fo miŋ ŋa a je 2016 kijoo, wala ali balaa, moo wo moo daa bula faniyaa fo kono. Ali bee be ɲiŋ ali balaa kono. Ite fo i ye taa ɲiŋ mansakundaa to kono de. I ye wuliyaa saata pour ka baluu. Ite miŋ ye against jaŋ ne, i ye kumoo doolu fo, moolu ye i moyi media to, ka ɲiŋ mansakundaa against Barrow. Atelu miŋ ye a sindi jee. Ali ko sanji 3 a naata wo le la. Yaya Jammeh, doolu be ka feŋ fo noo de. Haa, bari niŋ i ye a koroosi fanaŋ, saayiŋ moolu maŋ need ka mee bankoo kaŋ wo ɲaama, Senegal saayiŋ ko two term le ke. Two term wolu ka wo le ke. Yaya Jammeh be sanji 20 niŋ feŋ. Jawara ye sanji 30 niŋ feŋ ke jee, a maŋ ɲiŋ bankoo dookuu. Sir Dawda. Sanji 33, doolu ko a ye wo le ke mansayaa to. Doolu ko sanji 32, doolu ko sanji 31. Bari ko sanji 33, doolu ko a ye wo le ke janniŋ i ka a coup d'État. A maani kuu le ka ali ye ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ siiraŋolu niŋ taabuloolu. Ali ka i dundi le, ali ye taa school. N ko i maŋ ke wo dindiŋ ti. I ye Jawara jamaanoo kalamuta, i ye bitaa kaŋ school. I be sutiyaariŋ nte ɲaa, i mu mankoroŋo le ti. Ite Doctor Ceesay. Hani miŋ ye i ɲaa je, i ye a loŋ ne ko i maŋ ke dindiŋ fanaŋ ti. Ali ye wo bee kalamuta le. Sanji 30 niŋ feŋ, moo miŋ be mansayaa la. A maani, hani televisionoo loo ali bankoo kaŋ, televisionoo, a maŋ a loo ali. Fo Radio Gambia le, fo Radio City le, ma tindiŋ, tindiŋ. Niŋ 7 o'clock siita, fo 6 o'clock, wo le ye soroŋ. Fo niŋ moolu borita Senegal TV wolu to, ka taa niŋ Africa TV doolu jiibee, a ka ke wo le ɲaama, wo i maarii ye fiimoolu jiibee. Sanji 30 niŋ feŋ, ali be wula kaamaa le kono, ali be diboo le kono, ali ɲaalu maŋ yele, ali maŋ kuniŋ, bankoo be kankandiŋ, education kendoo faŋo maŋ tara correctriŋ, because schoololu maŋ yiriwaa, kuwolu maŋ yiriwaa, health bundaalu maŋ yiriwaa, kuu jamaa maŋ yiriwaa Gambia. Anduŋ in those days, kodoo be barakariŋ. Kodoo be barakariŋ. I mean, in those days, kodoolu be barakariŋ. Ali si Gambia niŋ Jawara si a ke noo Singapore ti. Bari Yaya Jammeh naata naŋ. Niŋ i ye a je coup d'État keta, bataa niŋ ɲiŋ keeɲaalu le ye a tinna, dulaalu maŋ develop, kuwolu maŋ ke. Wolu naata naŋ i ye coup d'État ke. Biriŋ i ye coup d'État ke, a niŋ a la ministre, biriŋ i ye mansakundaa taa. I ye a sanction. Tubaaboolu ye i sanction jaŋ ne. Ali bee ye wo kalamuta le. Ntelu be dooyaariŋ bari ŋa a kalamuta le 1994. Ŋa a la naa kalamuta le Yaya Jammeh. N ɲaa yeleta a la waatoo le kono. Developmentoo startta waatoo miŋ na Gambia, a keta a la waatoo le, a la taa koolaa. Haa. Biriŋ a ye wo developmentoo start, i ye sanctionoo laa a kaŋ ɲaa wo ɲaa, bari a ye a deewoo le puru Gambia ye develop. A startta GRTS-olu loo la, a startta kuwolu ke la. A niŋ a la minister le ye wo ke. A ye bankoo taa miŋ na puru dookuwo niŋ kuwolu, a niŋ a la minister denta le ye wo ke. Because i ye a je miŋ presidentoo le ti. Minister niŋ i ye a je i ka ali londi jee, atelu le ɲanta ali la dookuwolu loŋ na, niŋ mansakundaa maŋ miŋ je, mansa maŋ miŋ kalamuta, ali ye a tandi ali ɲiŋ ne be keeriŋ, ɲiŋ ne mu situationoo ti. N ɲanta ɲiŋ maakoyi bundaa le ke la jaŋ, n ɲanta ɲiŋ maakoyi bundaa le ke la jaŋ. Wo le mu atelu la minister la dookuwo ti. Ite mu Minister of Information ti. I ye a loŋ bankoo kono kuwo bee, informationoo la karoo la, ite ye a bee kalamuta le. Bankoo diŋolu la jaakaloo niŋ i la tooroo niŋ i la anything, a bee ka futa i la taabuloo to le. Doctor Ceesay. Munaŋ ko, ali te sila la Ala la baŋ, miŋ be ali faa la? Fo ite maŋ a loŋ ko, politikoo be duniyaa jaŋ ne fo alikiyaama, feŋ maŋ wo loŋ, i be ali londi la le. I si lafi kuu wo kuu la duniyaa kono, niŋ kuwo bee be labaŋ na daameŋ, wo le mu alikiyaama ti. Bankoo taroo, bankoo bee la naafuloo, bankoo bee la taroo. Atelu be siiriŋ wolu kaŋ ne, ministerlu. Gambiyanoolu le ka ali joo. Bankoo le ka ali joo, Gambia. Puru ali dookuwo ke Gambia ye. Ɲiŋ naafuloo miŋ bee dunta Gambia, a bee be kasaara la. Dulaalu maŋ dookuu, kuwolu be tiɲaariŋ, bankoo bee destroyta. Niŋ i ko Barrow ɲanta jii la le, three term la. Atelu naata, ali ko Barrow ɲanta 3 years le ke la jee. Ali ko Yaya ye taa. Kuwo bee laata Yaya kaŋ na, kumoo bee fota a ma. Ite faŋo daa be UN la safeeroo to le. Ali daa be ECOWAS wolu la safeeroo to le. Atelu le, Gambia have decided. Gambia have decided. Rancaŋ musoolu niŋ rancaŋ keelu, kotoo kee rancaŋolu, i bee la daa bulata wo kono. Ka T-shirtolu dadaa, ali bee la daa be wo kuwo kono. Ka a ke jee Gambia have decided puru Yaya Jammeh bo bankoo kaŋ. M buka a T-shirtoo je de. Misilimoolu le, ɲiŋ bankoo faniyaa foolaa bee misilimoolu le ti. N ko, billahi, wallahi, tallahi. Ali a fo n ye. Christian jamaa be loo la ɲiŋ media to, a tara ɲiŋ faniyaa fo la politikoo la karoo la. A bee misilime kundaa. Atelu misilimoolu le ɲiŋ bankoo bee destroy. Gambia have decided, atelu le ye wo T-shirtolu dadaa jaŋ. Ali ko Yaya Jammeh jii. Ali faŋo la own interest kaŋ, puru ka bankoo destroy. Agenda kende te ali bulu. Suuɲaari agenda le be ali bulu. Tappaleeyaa agenda le be ali bulu. Kaatu niŋ wo nte bankoo te ke la teŋ. Yaya Jammeh bota jee. Barrow naata ko 3 years. Barrow ko 3 years wo siita, a ɲanta jii la le. Doolu ko a ye jii, doolu ko a kana jii. Coocoo commenceta bankoo kaŋ. A continueta jee, a ye 5 years ke jee. Ali naata kotenke ali ye kartee fayi. Tappaleeyaalu niŋ kiiɲa baasoo, doolu be a fo la a maŋ win, a maŋ win, miŋ bee be keeriŋ moolu ye a loŋ ne. Ali ko a ye sii kotenke. Saayiŋ niŋ i ko a ye two termolu ke, a ɲanta jii la le, Doctor Ceesay. 10 years. Ali maŋ feŋ dookuu noo bankoo diŋolu ye. Bankoo bee destroyta. Ɲiŋ bankoo diŋolu ko a maŋ ɲaŋ na three termo ke la jee. Wo time ali ka wo le fo. Ali ko Senegal ka two term le ke. Atelu coalition supportersolu jaŋ, diaspora, both Gambia diaspora, ali ka ɲiŋ ne fo. Faniyaa fo, ali ko Yaya Jammeh 22 years le ke jaŋ, Jawara sanji 30, Yaya naata naŋ, haa, Yaya ye taa doroŋ. Doolu ka a fo le ko a ye taa doroŋ. A ye sanji 20 niŋ feŋ ke jee le, a ye silaŋ, a ye moolu fuu. A ye doolu fuu. Barrow naata naŋ. Ali ko sanji 3 a be wo le ke la, ali ye kartee fayi. Faniyaa foolaalu bee misilime diŋolu le ti. Ali ye a ke le? Ali maŋ a ke. Aniŋ wo laahidoo ali ye wo le fo. Gambiyanoolu ye kartee dii ali la, moo jamaa faŋo, i doolu ye kartee fayi ali ye wo le kamma. Ali be a fo la sanji 3, a be jii la le. Biriŋ sanji saboo siita, doolu ko a ye jii, doolu ko a kana jii. Alitelu kiliŋolu miŋ ye a sindi jee. Faniyaa fo, misilimoolu. Kuraanoo ye miŋ ne fo faniyaa foo to. Misilime diŋolu le be ɲiŋ bee la de, ɲiŋ politiki faniyaa diyaamulaa bee misilimoolu le ti. Ɲiŋ bankoo tooroo bee misilime kundaa le ti. Kuluu te jee, kulubaliyaa loŋ, bankoo bee ali ye a destroy, faniyaa, faniyaa, faniyaa. Ali ye ali balaa jinji Gambia. Ali balaalu be keeriŋ. Ɲiŋ tappaleeyaa miŋ bee be keeriŋ bankoo kaŋ, munku waafoolu niŋ ɲiŋ kuwolu, we know everything. Tooɲaa te fo la. Bankoo naafuloo bee destroy, ali ye a kudeŋ kudeŋ, agenda te ali bulu, biriŋ ali ka naa naŋ. Agenda te ali bulu, ali ɲaa le bota Yaya Jammeh fee. Yaya Jammeh. Wo le ye ali daanelu niŋ bankoo kaŋ. Because a struggle te le ka Gambia develop. Atelu taraŋ fambuloolu. Ali maŋ miŋ ke noo niŋ moolu jaakalita, atelu ye Gambia destroy le. Kulubaliyaa, ite minister muumee be kulubaliyaa la. Minister of Information. I be kulubaliyaa diyaamoolu to. I ka a fo ko, haa, niŋ miŋ ko Barrow ye jii, i ko i ye a moyi doolu le la media to. I maŋ i too fo. I ko bari niŋ i ko Barrow ye jii three term, Barrow te jii, fo i faalu la taama bankoo kaŋ, Barrow maŋ ɲaŋ na jii la three term. A maŋ ɲaŋ na three term ke la. A maŋ ɲaŋ na three term ke la. Ite ye wo loŋ ne. Wo maŋ ke agreement ti. Gambia loota le, ali ye faniyaa le fo Gambianoolu ye. N ko, ite minister muumee, i be kulubaliyaa diyaamoo la media to. Look at you. I ka loo i ka a fo fo wolu faa le taama bankoo ti. I maŋ sampuloo set. Bankoo diŋolu le ye i sindi i ye ka i doo bankoo naamoo la, bankoo taroo, bankoo diŋolu la taroo i ye ka i joo wo la. Ali ka miŋo miŋ suuɲaa, ali ka miŋo miŋ bori, bankoo naafuloo, ali ka wo le suuɲaa. Bankoo naafuloo, i ka wo le suuɲaa. So muŋ ne ye a tinna, ali la ɲiŋ kulubaliyaa minister muumee, media to, i be moolu janaa kamfandi kaŋ Barrow kamma. Ate le maŋ tara Barrow maakoyi kaŋ. Barrow nisa. Ŋa ɲiŋ fo le. N ko, fo a be n tara baluuriŋ, fo a te n tara baluuriŋ. Billahi wallahi tallahi, ali maŋ sola siimaa la doroŋ, n ka wo le duwaa. Aniŋ jaatakendeyaa, Ala ye a dii n niŋ misilimoo bee la. Luŋ be sii la niŋ bankoo kaŋ, ali be nimisa la le. Doctor Ceesay, i be Barrow londi la Dawda accountability, ite te kana la. Bii ali be ɲiŋ kulubaliyaa diyaamoo miŋ bee la, ali be bankoo diŋolu kulubaliyaa nendiroo la. Ite minister muumee media to. I ka a fo fo wolu faa, fo ite faa le taama Gambia ti. Ite faa te, i yelema 70. Ite nteŋ Gambia ti. Ite yelema 70, moo te jee miŋ taamu Gambia ti. Ali kulubaliyaa bula. Bankoo ali ye a destroy le, ali ye a tiɲaa le, wo le ye Gambianoolu batandi. Atelu bee be ɲiŋ suuɲaaroolu, musu jeenoolu lemu, tapaleeyaalu lemu, musoolu maalu lemu, minister be wolu maaɲaalu le la. Ali a fo n ye. Ɲiŋ keeɲaa miŋ bee be keriŋ Gambia, ali bee be departmentolu miŋ to, ali bee be kodi borindoolu le la. Gambianoolu be kumboo la, information minister, bankoo kono kono kuwo bee i ye a bee loŋ ne. I ye a bee loŋ ne, Gambianoolu la bataa daa ali ye a je le. Ali bee be ali la interest la. Ali maŋ bankoo la interest de. Ali niŋ, wo le ye a loŋ ko ali niŋ Yaya maŋ kiliŋ. I maŋ a je biriŋ a fintita bankoo kaŋ doroŋ, ali balaa jiita Gambia. Because misilimoolu la faniyaa fo. Atelu maŋ kendeyaa. You are very rude. Information minister, i maŋ qualified. After, i ɲanta ite remove la le. Because ite maŋ kendeyaa. I maŋ ɲaŋ tara la minister post to. Hani? Silaŋ niŋ moolu loota i ye Barrow neŋ, i be muŋ ne fo la? I ka minnu neŋ, i ko i faa tanteŋ bankoo ti. Silaŋ niŋ i ko i Barrow fanaŋ faa tanteŋ bankoo ti. Ite faa tanteŋ bankoo ti. I yelema 70 tanteŋ bankoo ti. I bulata Barrow le ye a neŋ. Ite le maŋ a saabu baŋ? Ite minister muumee. Bankoo bee destroy. Barrow maŋ ɲaŋ na three term by right, a maŋ ɲaŋ na wo ke la. A maŋ ɲaŋ na wo ke la bankoo kaŋ de. Kaatu ali ko 3 years. 3 years fo three term. Kaatu 3 years, ali ko a ɲanta jii la le. Ali maŋ a jinji. Ɲoo saboo keta. Doolu ko a ye jii, doolu ko a kana jii. Ate le moo kiliŋolu miŋ ye a sindi jee. Silaŋ, niŋ i ye a moyi doolu ko a ɲanta jii la, a maŋ ɲaŋ three term ke la jee. Niŋ i ye a je i ye wo fo. Atelu le ye a fo Gambianoolu ye, 3 years. Wo taata fo a ye term doo ke jee, fo a ye term doo ke jee. Niŋ a be tara saba, fo i maŋ Senegal jabi. Ali bee ka wo fo le, ali ko Senegal two term le be jee. So saayiŋ, Barrow fanaŋ ɲanta two term le ke la, a ye jii doroŋ. A ye foroyaa. A ka miŋ fo ko ate be sii la jee le, a diŋolu ye sii jee, wolu diŋolu ye sii jee. Wo maŋ ke tooɲaa ti. Wo maŋ ke tooɲaa ti. Wo mu provoke le ti. A ka bankoo diŋolu provoke. Ali wo bula. Haa. Nte be sii la jee le, n diŋolu ye sii jee, doolu diŋolu ye sii jee. Wo maŋ ke, wo ye a loŋ wo maŋ ke tooɲaa ti. Wo bee mu provoke le ti. Because i ko a maŋ ɲaŋ na three term loo la. A maŋ ɲaŋ na wo loo la. Niŋ ali taata, ali taata tooɲaa la. Ali tele misilimoo la, ali ko tooɲaa. Ali taata wo la. Ali ye ali la kaburoolu miira. Ali ye ali la saayaa miira. Ali ye alikiyaama miira. Ko bankoo i be ali londi la le. Ali ye tooɲaa je. Ali ye tooɲaa fo. A maŋ ɲaŋ na three term ke la. Moo miŋ ye a loŋ ko ali ko sanji 3, Ala ɲaa be ali la. Nte maŋ feŋ fo de. Ali be diyaamu kaŋ duniyaa baŋ, Gambia waatoo miŋ na Mansa Tallaa ye wo le warata ali bee ti. Janniŋ ali ka a fo faŋo, a ye a loŋ ne miŋ be ali sondomoo kono. Ali la ɲiŋ faniyaa misilimoolu. Bankoo faniyaa foolaa bee misilime kundaa le ti. Bankoo tapaleeyaa bee misilime diŋolu le ti. It's very sad. A woto a maŋ ɲaŋ na three term o ke la. Ali ŋa tooɲaa fo. Saayiŋ ite be moolu miŋ neŋ kaŋ teŋ Barrow la kuwo la, i maŋ tara Barrow maakoyi kaŋ. Ate ye ɲiŋ maakoyi le ke niŋ Barrow la, pour Gambiyanoolu ye lafi a la, Gambiyanoolu maŋ lafi a la. Right now, m be daasi maŋ be, i maŋ lafi a la de. UDP la ɲiŋ tribalist kuwo le ye a tinna faŋ, people are scared. Ko ite le fanaŋ te sii la bankoo kaŋ, niŋ i ye a je moolu ka wo fo, feŋ te ali la ɲiŋ diyaamoolu. Ite faŋo number one. Ite le ɲiŋ kulubaliyaa diyaamoo jiibee. Haa? So, ɲiŋ number two, ɲiŋ diyaamoolu, ɲiŋ fitinoolu. I ko three term, a maŋ ɲaŋ na wo ke la. A naata la Gambia bee le, moolu le ye wo fo. Ite maŋ ɲaŋ na a fo le ko i faata nte niŋ bankoo ti. Ite faata nte. I yelema woro wuloolu, wolu faŋo te nte niŋ bankoo ti. Ali la ɲiŋ kulubaliyaa daali nte ka jaakali. Bankoo tapaleeyaa bee, bankoo tapaleeyaa diyaamoo bee, haasidiyaa bee, kuriyaa bee, niŋ Gambia la ɲiŋ tiiɲaŋo bee misilime kundaa le. I maŋ tara Barrow maakoyi kaŋ. A maŋ ke musu kuwo ti, ali be wo doroŋ ne la ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ kuwolu be faariŋ ɲiŋ Gambia? Ali muŋ information minister, Minister of Interior, jamaa le wo ti, Ablaye Sanyang. Ok. N bati ŋa naa. Yeah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. M be muru kaŋ rek Makaŋ Komba, Independent Forum for Niani. Mba ŋa m faamaa doo le tara jaŋ. A maŋ a too dii, waaye a ka a diyaamuta Makaŋ Komba Independent Forum le. A ka Mama Kandeh le attack, a ye meŋ fo, a ye Barrow jaabi daameŋ to. Mba, ite m faamaa, m muruta i kaŋ naŋ ne pour que ite fanaŋ ɲininkaa. Ite meŋ ko, Mama Kandeh, 2016, 2017, ŋa a je le a ye boholoolu siŋ. N lafita ite ɲininkaa la, ite mu Gambia diŋo le ti, ko Mama Kandeh mu Gambia diŋo ti ɲaadii le. Ite ye muŋ ne ke Gambia ye? Number one, n lafita ite le ɲininkaa la wo la foloo. Biriŋ i wuluuta Gambia niŋ bii teema, i ye muŋ ne ke Gambia diŋolu ye, i ye muŋ ne ke Ɲaani diŋolu ye? Fo hani paracetamol 5 dalasi, i nene ye a saŋ Ɲaani diŋolu ye ne baŋ? Number one, n lafita i ɲininkaa la wo la. Number two, i ko meŋ na ko Mama, maloo le be a daa, haasidiyaa le be a daa, haasidiyaa be alitolu le bala, maloo be alitolu le bala, alitolu ɲoŋ haasidoolu te keeriŋ ɲiŋ duniyaa kono. Ite paa bii meŋ ka diyaamu Makaŋ Komba Independent Forum, n ka ite le jaabi, ite meŋ ka Mama Kandeh jaabi. Mama Kandeh maŋ ke ali fulaŋ ti. Mama Kandeh niŋ Barrow lem, aniŋ Barrow le mu a kunsey ɲoo ti, a be Barrow le jaabi la, a te alitolu jaabi la, bari ntolu be alitolu jaabi la le. Barrow ye meŋ ke, niŋ a ye a ke a la juutii le n ka a ke, niŋ a maŋ a ke a la juutii le n ka a ke. Gambia naafuloo te Mama Kandeh buloo kono. Gambia naafuloo be Barrow le buloo kono, so Barrow le ɲanta ka a ke. Whether he like it or not, he is duty, a la juutii lem pour a ye a ke. Bari n lafita i address la meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, Mama Kandeh niŋ a mansayaata, a te Jimara dammaa maakoyi la. Because a maŋ ke Jimara mansoo ti, a mu Gambia mansoo le ti. So, niŋ alitolu ye wo le belief meŋ dundi Adama Barrow tuloo kono, ko Jimarankoolu maakoyi. Jimara dammaa dammaa, Adama Barrow te mansayaa la jaŋ. Adama Barrow ye meŋ wo meŋ ke Jimara diŋolu ye, a ɲanta a ke la all the entire Gambians diŋolu le. Niŋ faniyaa lem, Mama maŋ faniyaa fo, ite le ye faniyaa fo, ite le wuloo ti, niŋ i la party leader, alitolu le wuloolu ti. Niŋ ali maŋ a baayi, moolu te a baayi la, ali ka moolu la leadersoolu le neŋ, moolu be ali la leadersoolu neŋ na le. Moo kiliŋ maŋ finti jaŋ meŋ nene si Barrow neŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko GDC diŋo le mu a ti. Bari alitolu NPP diŋolu always ali si finti, ali si Mama neŋ. Ali ye nendiri wo nendiri fo Mama ye, m be a murundi la ali la party leader kaŋ de, wo lem Adama Barrow ti. Because ali maŋ kuluu, ali maŋ kuu loŋ, ali maŋ feŋ loŋ, ali maŋ feŋ na feŋ loŋ. Moo meŋ maŋ a la alifaa buuɲaa, wo le ka wandi alifaa neŋ. Moo meŋ maŋ a la party leader respect, wo le ka wandi party leader respect. Because of ali maŋ Adama Barrow respect, wo le ye a tinna ali ka Mama Kandeh neŋ. Niŋ ali ye Adama Barrow respect nuŋ, ali te Mama Kandeh neŋ. I ye meŋ wo meŋ fo Mama ma, i maŋ tara Mama la, i be Adama Barrow la, i ka wo le neŋ, i maŋ tara Mama neŋ kaŋ. Ite ye muŋ ne ke Gambia ye? Thank God that Mama Kandeh 130 boreholes in Gambia noolu ye. Ite ye muŋ ne ke Gambia noolu ye? Ite ye muŋ ne ke Gambia noolu ye? Even 5 dalasi paracetamol, i nene maŋ a naati Gambia. 5 dalasi paracetamol, i nene maŋ a naati Gambia. So niŋ Mamma maŋ a ke, a ke. Fo Mamma la banku diyaa be ite ɲaato? Ite meŋ ka Mamma attack, ite ɲaani diŋo meŋ be Makam Komba Independent Forum. Mamma Kandeh la banku diyaa, wo le be ite la banku diyaa ɲaato? Niŋ Mamma maŋ a ke, a ke. Niŋ Mamma maŋ a ke, a ke. I ye a moyi. I ko Mamma mu wuloo le ti, Barrow le mu wuloo ti. I ye meŋ wo meŋ fo Mamma ma, n be a murundi la Barrow ma le. Niŋ ali maŋ Mamma respect, n te Barrow respect la, n nene maŋ Barrow neŋ. Bari as far as ali ka finti le, ali ka Mamma neŋ, ntolu fanaŋ be Barrow neŋ na le. Meŋ wo meŋ keta, ŋa a kalamuta. Wuluu maŋ tamba alitolu la. Alitolu la kafoo mu wulu kafoo le ti. Wuluu maŋ tamba alitolu la. If you guys doesn't respect yourself, moolu te ali respect la. Barrow le ye Mamma attack. Haa? Barrow le ye Mamma attack. Muŋ ne Mamma te a reform la? Alitolu mu naafikoolu le ti, ali mu banku tiɲaalaalu le ti, ali mu banku halakilaalu le ti. Naafikoolu le mu alitolu ti, alitolu, you people are part of the war of this country. Ali be keloo wulindi la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a be suŋ na alitolu ɲiŋ NPP supporters olu la. Mennu ye a loŋ ko, not all of them, some of them, mennu ye a loŋ ko i ka finti ka moolu la party leader neŋ. Alitolu ɲoŋ wuloolu le be keeriŋ. An kaaloo o, hono wiyetee, I don't know, Makam Kamma Forum Independent ɲaani. Mbiɗo aɗa funta aɗa waɗa attaque Mamma Kandeh. Wondema Mamma Kandeh, that was 2017, yimɓe njiino ɗum ɗo omo asa boholaaji. Kono jooni o accii asgol boholaaji. Thank God that Mamma asii ɗo 130 boreholes. Haalanam Barrow ko boholaaji jelu asi ɗo. Hannde by right Gambia fotaano mankude courant, fotaani mankude ndiyam, fotaani mankude lopitaanuuji waɗɗi lekki. Yimɓe ne maaya he ɗii lopitaanuuji. Wonaa ñawu warata ɓe, ko baasal woni he warde ɓe. Yimɓe ne maaya he ɗii lopitaanuuji. So a yahii lopitaan a waɗaama check, mbinnaneɗaa kayitol. Paracetamol rek heɓataa lopitaan, ko heddii ko njahaa pharmacie yoɓa, soodoyaa ɗum toon. Aan ko hoɗum mbaɗɗaa? Aan jaabotooɗo o Mamma, aan ko hoɗum mbaɗɗaa he nder ndii leydi? Ko hoɗum ngadduɗaa ɗo? Ko Mamma ɓurmaa wonde ɓiɗɗo leydi? Ko Mamma Kandeh ɓurmaa wonde ɓiɗɗo leydi? Mamma so addii boholaaji, aan ne addu ko ɓuri boholaaji. Mamma ɓuraama wonde ɓiɗɗo leydi. Mamma ko ɓiɗɗo leydi, ko a ɓiɗɗo leydi. Mamma so liggaaki, liggo. A nani? Si ko fenaande, ko onon ngoni fenoowo, ko party leader mon o woni fenoowo. So on ngaccaani yennugol Mamma, min ngaccataa yennude party leader mon o. On mbaɗaani respect koye mon. Neɗɗo so waɗaani respect hoore mum, hay gooto wattaa mbo respect. Ko onon kersi, onon ngondi he gacce mon. On nani? Mamma ɗaɓɓiraani leydi pour yo laamo Jimara, mbela o waɗana Jimaranaaɓe. Mamma so laamiima ne, kala ko o waɗani Jimaranaaɓe, ko ɓuri ɗum o waɗanta ɓiɓɓe Gambiyanaaɓe, because o wonaa laamɗo Jimara, ko laamɗo Gambia. So ko tawi onon yo Barrow ko on mind jogiɗon, wondema Barrow ko laamɗo Jimara, o yo waɗan Jimaranaaɓe. Mamma so waɗi wonaa Jimaranaaɓe o waɗanta. Te electricity mo kaalta o ɗo, Barrow so okki Saare Biromnaaɓe electricity ko poɗɗo ɗum waɗde, so waɗaani ɗum ko poɗɗo ɗum waɗde. Because ñetti tanka Gambie ko e junngo makko naatata. Ko golle makko, ko ko foti waɗde. Barrow woni hombo? Nelaaɗo Muhammadu ko heɓaani ko, ko Barrow heɓta ɗum. Haasidiiɓe, on kaaltaa goonga, on mbaɗtaa goonga. Onon cikkuɗon wonde he o media, oɗon yenna yimɓe, ko ɗum okkata mon daraja, ko ɗum takata haa keɓon dépense. Haasidiiji kuɗaaɗi. Min ko ɓuri kam ko muusde he ngol leñol, ko ɓiɓɓe leñol tan immotoo ɗo na yenna Mamma. A yiitaa ɗo ceɗɗo yenni Mamma, a yiitaa ɗo jolfo yenni Mamma, a yiitaa ɗo sarankulle yenni Mamma, a yiitaa ɗo jaahanke yenni Mamma. Ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe tan ngimmoto eɓe yenna Mamma. Kala ɗo njiiɗaa audio funtita Mamma na ɗon yenna, ko pullo yenni ɗum. Mi yiyaani ɗo leñol gonngol yennugol ɗo Mamma so wonaa onon ɓe fulɓe. Haasidiiji kuɗaaɗi. Aan ko hoɗum mbaɗanɗaa Gambia? Thank God Mamma asanii Gambia boholaaji, o liggiima. Aan ko hoɗum mbaɗanɗaa Gambia? Aan o haasidi. Aan mbo haalataa goonga, wattaa goonga. Hay saare maa ɗo jibineɗaa ɗo, ko hoɗum mbaɗɗaa ɗon? Saare maa ɗo jibineɗaa ɗo, ko hoɗum mbaɗɗaa ɗon? Gila jibineɗaa heen Ñaani, hoɗum mbaɗanɗaa Ñaaninaaɓe? Saare nde jibineɗaa ɗo, gila jibineɗaa ɗon haa hannde, ko hoɗum mbaɗɗaa ɗon? Dinkuruŋaaji. Oɗon ngimmi tan, oɗon njenna yimɓe he dow golle puyɗe. Onon politique mon ko yennugol. Onon politique mon yehi haa arti ko yennugol. Onon on ngalaa ben agenda so wonaa yennugol kelifaaji yimɓe. Onon ko ɗum woni agenda mon. Haasidi ɓurataa mon, onon yo party leader mon o. Fenoowo ɓurataa mon, onon yo party leader mon o. Kala funtuɗo ɗo yenni Mamma, min njenna ma, min njenna party leader maaɗa o. Min njennataa ɗo hay gooto, kono kala njennuɗo ɗo Mamma as a leader, Mamma ko party leader, ko yimɓe woni ɓaawo makko. Yimɓe njennat leader mon o. Haasidiiji kuɗaaɗi, yimɓe jeyngol. Aan ko hoɗum mbaɗanɗaa ɓiɓɓe Ñaani? First of all, ko ɗum mi lamndoto ma, hoɗum mbaɗanɗaa ɓiɓɓe Ñaani? Wonaa Mamma gollanii Gambiyanaaɓe, tan ngonɗan Mamma hay so ko boholoyel gootel o addii Gambiya ɗo. Aan ko hoɗum mbaɗanɗaa ɓiɓɓe Ñaaninaaɓe? Aan o haasidi, mbo haaltaa goonga, a wattaa goonga. A haaltaa goonga, a wattaa goonga. Si ko fenaande, ko aan woni fenoowo, ko party leader ma o woni fenoowo. Aan woni fenoowo, party leader maaɗa o woni fenoowo. Wonaa Mamma wiitaa, ko hoore ma wiitaa he Mamma, he party leader ma o, ko ɓen ngonnaa he yennude. Naskaaɓe. Onon ko hoɗum mbaɗɗon he ndii leydi? Haane mon immaade ɗon mbiya Mamma gollaani, golle. So Mamma gollaani, onon golle. Haasidi ɓurataa mon. Ko Mamma ɓuri mon wonde ɓiɗɗo Gambiya. So Mamma waɗaani, mbaɗee. Ko Mamma ɓuri mon wonde ɓiɗɗo Gambiya. Kala ko Mamma horii waɗde, mbaɗee. Mamma addi 150 bohol, he 30 bohol Gambiya. Kaalanee min onon ko hoɗum mbaɗɗon. Ndako ko Mamma ɓuri mon wonde ɓiɗɗo leydi. Ko Mamma ɓuri mon jiyeede he ndii leydi, haasidiiji. 2016, hoɗo ngonnoɗon no Barrow lamminte? Hay gooto e mon jokkaani ɗo Barrow. Ko hannde ngannduɗaa Barrow ko ɓiɗɗo kenndeejo. So Barrow ɓurii Mamma barke, Barrow ɓuru ma barke, ɓuru yumma barke, ɓuri bamma barke. Sabu a laamaaki, a jibinaani laamɗo. Bamma jibinaani laamɗo, neene ma jibinaani laamɗo. Kono anne Barrow ɓuru ma barke sabu a laamaaki. Ka laamɗo. Barrow ɓuru ma barke. So tawii Barrow laamiima Mamma, ko noon Barrow ɓuri Mamma barke. Anne ko Barrow ɓuri ma barke. A laamaaki, yumma laamaaki, bamma laamaaki, laamɗo iwaani he mon. Kono onon ne he mon barkinɗo alaa he mon. Mbaɗaaɗo barke jibinaaka he mon. Ittaaɗo barke, ɓoccooɗe kuɗaaɗe. Ko onon tan ngimmotoo ɗo oɗon yenna Mamma. Naskaaɓe, ɓe Allah itti barke he mumen. Onon cikkuɗon wonde he ɓiɗɗo leñol ana yenna jamma he ñalawma. So ngalaa ko mbaɗanɗon Mamma, tenkinee Mamma. Mamma ko he leñol hen tawaa. Tenkinee Mamma. Ko fulɓe tan njennata ɗo Mamma. Kala ɗo nanɗaa audio yennoore, anndu ko pullo waɗi mbo créer. Ceɗɗo yennaani ɗo Mamma, Soso Sarankulle yennaani ɗo Mamma, Jahanke yennaani ɗo Mamma, Jolfo yennaani ɗo Mamma, Joola yennaani ɗo Mamma. Onon ɓe yimɓe naskaaɓe tan yennata ɗo Mamma. Alaa ko gaynuɗon, hay huunde on gaynaani. Ɓammee he, immee njohon liggoɗon. So tawii Barrow laamiima, ɓurii Mamma barke, kono annene Barrow ɓurii ma barke. Barrow ɓurii ma barke. O ɓurii dawol maaɗa ngol he gorol maaɗa ngol fof barke, sabu laamɗo funtaani he mon. Laamɗo funtaani he mon, a jibinaani laamɗo, yumma jibinaani laamɗo, bamma jibinaani laamɗo. Kono onon ne on barkinaani. Ɗon rafi barke ari haaɗi. Mamma heewi yo juuti, o woni député. Onon hay député funtaani e mon, hay kansulo funtaani e mon. Leñol mon ngol, no ngol mbalɗon mbeyɗon. Imbécile. On ngaccataa imbécileyaagal mon ngal ngonduɗon ngal. So ɗon mbaɗa support agenda mon o, ɗaɓɓon ko mbaɗɗon support. Tawa wonaa yennugol Mamma. So njennii ɗo Mamma, yimɓe naatat kaani he mooɗon. Nonsense people, good for nothing. Assalamu alaikum, the Dragons Den, ŋa ali kontoŋ, ali tola, ŋa ali kontoŋ la. M be Pa something, Pa Jagne Girigara, ko Pa Jagne Girigara la m be maa la. M be a la audio le lamoyi kaŋ, a ko a ka Taalibe le advice. A ka Taalibe advice meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Taalibe ye a kata a niŋ UDP la policy niŋ a la programme le kari move. Ali ye a je ɲiŋ Pa Jagne Girigara meŋ na ti naafiki baa. Ɲiŋ Pa Jagne Girigara naafiki baa, keebaa kuruŋ baa, keebaa kenseŋ baa. Ɲiŋ Pa Jagne be meŋ to, i ye a loŋ NPP be kandiriŋ baake le, NPP be kandiriŋ baake le ɲiŋ waatoolu kono. Bee tuloo be a la le, bari niŋ NPP nenete sumayaa la, NPP kuŋo nenete sumayaa la, wolu be tu la kandiriŋ ne doroŋ. Niŋ a ye Taalibe diyaamoo naati UDP-nkoolu fanaŋ kono doroŋ, i be a je la ko mankaŋo ye bo woto fanaŋ to. A la diyaamoo be meŋ bayindi kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka diyaamu ka a faŋ ke komi a be UDP le faasaa kaŋ. Ɲiŋ te UDP faasaa kaŋ de. I ye a loŋ meŋ be ɲiŋ kaŋ faariŋ, moolu niŋ a be groupe kiliŋ ne, Senegal groupe kono, m bee be dulaa kiliŋ to le. Saayiŋ ne ɲiŋ waatoolu kono nte bota jee to, n na telephone problème soto. A ye meŋ miira ɲiŋ la kuwo to, Pastef la kuwo to, pour everything in Gambia, wolu ɲanta tara la ate le kotoyaa la. Feŋ wo feŋ niŋ a be ke la Gambia la kuwo to, Pastef la kuwo bee, a ɲanta tara la ate le kotoyaa la. A moo le soto Pastef bulu. A moo le je wolu buloo kono. Wolu maŋ i ɲaatiliŋ a la. Wolu ye i koo dii a la le. Taalibe meeyoo le mu a ti. Pa Jagne Girigara, a mu muŋ ne ti Gambia? Taalibe be meŋ ke kaŋ, a ɲanta wo le ke la. Pastef, a ye a niŋ UDP ɲaa tilindi ɲoo la, i ye connect. N na politikoo a be n maakoyi la le, a be n na politiki ɲaa sooneyandi la n bulu le fanaŋ siniŋ kamma la. Niŋ a tara Taalibe be kuu le ke kaŋ, meŋ niŋ siloo maŋ taa, meŋ keta Senegal Pastef la kuwo ti. Ntelu keebaalu be ntelu bulu le, mennu ye a loŋ ko i be Taalibe kumandi la, i ye diyaamu a ye. Bari not Pa Jagne Girigara. Buguñu sa advice si Taalibe. Yow ni ngay advice, añaan advice la, du dëgg. Xam nañu la. Xam nañu la. Yow danga bañ, yow ku bañ nga UDP la. Yow lu tax ngay advice Taalibe pour affaire UDP? Kan moo la yónni? Yow naafiki, yow paa naafiki nga de. Naafiki paa bu bon nga yow, billahi wallahi tallahi. Ñun soxlawuñu sa dimbale, sa advice, soxlawuñu ko. Man suula la. Kan ñoo la yónni ñu ne la nga dem advice Taalibe di karaŋ-karaŋ ti affaire UDP? I ka diyaamu, i ka a fo ko tànk boo nekk, soo doxee noonu, yaa ngi UDP dege. Kan moo la wax loolu? Yow, ite mu wulu baa le ti, niŋ maŋ ke keebaa kende ti, ali hakkiloo tu ɲiŋ to. A be diyaamu kuwo le maamandi kaŋ UDP kono. NPP be kandiriŋ ne. NPP la wo kandoo ɲiŋ, UDP be tenkundiŋ ne, n be n na politikoo la, moolu be duŋ kaŋ na UDP kono. Ntelu kuŋo be suma, ntelu maŋ political party njiiti tomboŋ ɲaa soto. Tuusu wo naata, Taalibe mu organizing secretary le ti, a ye right soto le, a ye tara connecting dulaa bee la. I la dookuwo mu wo le ti. Wo le mu Taalibe ɲolu la dookuwo ti. Ka moolu niŋ moolu connect ɲoo bala, i la dookuwo mu wo le ti. Ate moo loŋ baŋ? So ate le ye Lawyer Darboe ɲolu ti. Ɲiŋ be Lawyer Darboe, ɲiŋ meŋ ka Lawyer Darboe faŋ, a ka lafi bula la Lawyer Darboe la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Fo moolu buka wo lamoyi baŋ? Wo le be naa muru la bii ka taa ka Taalibe feŋke le advice. Taalibe le advice UDP la kuwo la, about UDP la kuwo la. Ay, kii taa paa bu bon la quoi, billahi wallahi. Kii baaxul de. A be janjandiroo le feeroo to pour moolu si coocoo wulindi koteke. Ntelu de jaŋ, coocoo te wuli la, ntelu ye wo sadaa bondi le de. Waaw. Coocoo sadaa, ntelu ye wo bondi, wo le mu ɲaakasi ti. Ɲaakasi, i la haajoo loŋ. Ntelu ye wo bondi le fo n pareeta. Bari ka naa jaŋ, ka naa diyaamu kuntaŋ wulindi moolu kunna jaŋ ko ite be Taalibe le advice kaŋ, wo sulawuleŋ kawandoo. Ite maŋ lafi Darboe la. Ite ye Darboe koŋ ne fo konnanteyaa danta daameŋ. Ite ka naa i ka a fo ko i be Taalibe le advice la. Wo be meŋ ke kaŋ, wo maŋ ɲaŋ noo ke la. Noŋ te wo niŋ UDP. Ite muŋ haaju le be wo to? Lan mooyi sa yoon, lu sa yoon, lu sa yoon? A ka diyaamoo Senegal groupe ɲiŋ kono le, a ye a faŋ ke komi like ate le be maraliŋ Pastef la Senegal, Gambia kono. So biriŋ ɲinnu gaɲeeta, ɲinnu maŋ naa i ɲaatiliŋ a la, Pastef maŋ naa i ɲaatiliŋ a la, komi ate be a expectiriŋ ɲaameŋ. Wolu ye i ɲaatiliŋ UDP meŋ na, niŋ i ye i ɲaatiliŋ niŋ Taalibe ɲolu niŋ moo kotelu mennu be UDP kono ye. Bayo Sonko ɲolu bee niŋ moo kotelu, fo wolu bee maŋ tara UDP, Pastef la faasaa kaŋ jaŋ baŋ? Ntelu mennu be fele, fo ntelu bee maŋ ke Pastef kono, hani i maŋ tara i maŋ loŋ moolu kono ɲaa, bari n bee la groupe kono wo tumoo. N niŋ ate faŋo bee be wo groupe kiliŋo ɲiŋ kono le, ɲiŋ Pa Jagne Girigara. A ka audio meŋ bondi, it's more than 1000, a ka meŋ bondi, a be diyaamu la jee fo a too de. Xam nga, aniŋ nte faŋ niŋ ŋa ɲiŋ moyi diyaamu la, dama yaakaar a ye kii, a ye góor jigéen voice, góor jigéen la. Waaw, le wisu, Taalibe la, dangay kóolu, dangay def ndànk UDP, Darboe mooy njiitu bi. Xam nga, ni ngay doxee, loolu nekkul yoon. Yow le, sa góor jigéen bi, na nga, non, ite ka muŋ góor jigéen diyaamu le ke teŋ? Man su ma la déggee sa voice, damay yaakaar ne ay lan la farasi góor jigéen boo xamante ngandam loo góor jigéen nga yara fa. Waaye yow fesse waaye. Ɲiŋ ŋa campaign siifaa ke Pastef ye. N maŋ a miira a be NPP kafoo miŋ faŋ kono, a nene wo campaign siifaa ke Barrow faŋ ye. Ka kumoolu fo ali ye teŋ de. Ɲiŋ ka diyaamu Senegal radiolu bee le to about the Pastef pour si soto ɲaameŋ Macky Sall ye taa. Bari a la disappointmentoo keta meŋ ti, a be meŋ expectiriŋ ɲiŋ la karoo la baabaake. Ate le ɲanta kari kelewolu jiyaati ti Gambia kono. Everything niŋ a be ke la, niŋ i be naa la, i ɲanta ate le inform la, a ye fonkoo dii. So, biriŋ ate ye a je ko Taalibe taata ɲiŋ dulaa to, wo maŋ laa dulaa soto ɲiŋ Alifaa Baa la de. A ye a je fanaŋ ɲinnu naata Gambia. I niŋ Taalibe be move kaŋ, i be taa la, i be naa la. Ɲiŋ maŋ laa dulaa soto a bala de. So a ka munta le ko Taalibe be duŋ kaŋ ate koto le. Pa Jaay Girigara, yow góor jigéen bu bon nga, billaay sa voice bi dafa mel ni góor jigéen. Ite le ɲiŋ kambaa, i ka a minta ko ninsi tuuraa meŋ ye a loŋ ko i ye a yelemandi, i ye a ke, a maŋ ke tuuraa ti, a maŋ ke kee ti, a maŋ ke, m maŋ a loŋ m be meŋ fo la. I be ka a loŋ noo moo siifaa jumaa le mu ɲiŋ Pa Jaay Giriga, a be kee jawuyaariŋ ko farama doo. Yow sa voice kenn du ko xam góor wala jigéen sax. Ite ka tara naafikiyaa le, ite hakiloo tara naafiki. Doo bàyyi yëfi naafikiyaa. Ñun ñoo la yónni. Xanaa ñun ñoo la yónni. Ñun yónnuñu la. Mais kii. M maŋ a fo i ye nte ma ni UDP, UDP n ka tema, mun ne be jee to. Nte le ye a fo i ye baŋ? Nte le ye kuma fo i ye? Nte le, ite luulu jaŋ yow, bés bu nekk yaa ngi saaga ak Lawyer Darboe fii. Wax bu nekk wax nga ko, fen bu nekk wax nga si UDP. I kana loo ko yow ay UDP ngay dimbale fii. Kan moo la dimbale? Yow yaay suñu advice fii. Fo ite le mu ntelu la advice ti? Keebaa kuruŋ baa le mu ɲiŋ kewo ti waay, billaahi wallaahi taala. Bari thank God moo maŋ tara danku kaŋ, thank God moo maŋ tara audio ɲiŋ je kaŋ ɲaameŋ ɲaa doo la. M be a je kaŋ ne doroŋ komiŋ like a be kuriyaa la doroŋ a banta. Alhamdulillahi. UDP kuŋ fatata saayiŋ de. Nte de boori soto saayiŋ de, ŋa sadaa siifaa meŋ soto saayiŋ de, ɲaakaasi. UDP ɲaakaasi. UDP ɲaakaasi saayiŋ wo sadaa jaabita ntelu ma le de. Haa. Ɲaakaasi and forward. Haa. Ntelu be wo le kuwo to saayiŋ de. Bari kana ɲiŋ kalanteyaa diyaamoo le, kana diyaamoo dundi kafoo kono, a te ke la jaŋ de. NPP koolu mennu be ɲoo la. A be wo kamma ka ɲiŋ ne divert kuwo to ka a naati UDP fanaŋ ka noo i kandi koteke. Wo te ke la, nte le na problemoo solve le. Problem te n teema faŋ. Haa. M be ŋa meŋ miira wo maŋ tara keeriŋ. Diyaamoo keta le a banta. Moolu be seeta ɲaama. I be mayorolu be la dookuwo la, chairmanolu be la dookuwo la, councilolu be la dookuwo la, députélu be la dookuwo la. Haa, ɲiŋ ne mu ntelu la future leadersolu ti. Haa. Moo meŋ be députélu kono. Jamaa le be jee meŋ si ke noo president ti, a te baŋ na jee to. Mayorolu di si chairmanolu niŋ councilolu bee mu opportunity be jee le, mennu ye a loŋ ko i bee si ke noo president ti. So, ntelu maŋ problem soto wolu to, yaa. So, yëfi naafikiyaa soxlawuñu ko. Ñun waxuñu la nga dimbale ñu. Ñun am nañu làmmiñ, am nañu groupe, am nañu Facebook, am na everything. Waaye nekkul yow Pa Jaay Giriga, yow yaay ñëw di dulu ndalam fii kii. Yoo, m baadiŋolu, m beelu ye a moyi Hawa Sanyang ye miŋ fo. Nte la diyaamoo te siyaa la jee. Niŋ i ye a je n ko n na diyaamoo te siyaa la jee, parce que ŋa a loŋ Docteur Ismaila Ceesay, walla Ismaila Ceesay. Ali ye feŋ wo feŋ fo a la kuwo to, ali ye feŋ ne tu jee, ali ɲanta miŋ fo la, ali maŋ a fo. Wo le mu a 14 meŋ be. Moo ye feŋ wo feŋ fo a la kuwo to doroŋ, i ye feŋ tu jee muŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo fo noo la le, bari i maluta le ka a fo, walla i hidita le ka a fo, walla i maŋ paree le ka a fo, walla i ye a tu jee le doroŋ Ala kamma, kiilaa kamma. Bari i ye feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i lafita ka a fo, i maŋ a fo foloo faŋ, i lafita a fo la le, bari i maluta le ka a fo, wolu bee ɲanta fo noo la Ismaila Ceesay ye le. Because a maŋ horomoo soto, a maŋ buuɲaa soto. M be joo la, m be feetoo fo la, m be kuwo bee ke la. Ite ka tara motoolu kono, i la motoolu be paanaŋ paanaŋ na ɲaamoolu kono. Bii i ye i faŋ je Prado kono. A bota jamaa le bulu? Gambia diŋolu. I ko i kana muru koto ke ka wolu le neŋ. Gambia diŋ wo diŋ muŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo, i be Gambia le, i be diaspora, i bee mu Gambia diŋolu le ti. I ka a fo moolu le, fo moolu le faa taa mu ɲiŋ bankoo ti. Ite le faa taa mu. I faa le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Hawa Sanyang ye miŋ fo, that is the truth. Fo ite le faa taa mu. And that is the reality. Bituŋ ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh. Ala baraka baake ali la lamoyi kuwo ɲiimaa la.